Пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чакра шкул тӑрри ишӗлсе аннипе пӗлӳ ҫуртне хупма тивни пирки эпир каласа панӑччӗ. Халӗ ялта ача сачӗ те ҫук. Унта пурӑнакансем хӑйсен нуши ҫинчен шӑнкӑравласа пӗлтернӗ хыҫҫӑн пирӗн ушкӑн Аслӑ Чака ҫитсе ял ҫыннисемпе курнӑҫрӗ. Аслӑ Чак тӗреклӗ ял пулни укӑлча хапхинчен кӗричченех курӑнать темелле. Кунта пурӗ 169 кил. Пушӑ пӳртсем ҫукпа пӗрех. Ҫурчӗсем аслӑ та капмар, ҫамрӑксем нумаййи тӳрех паллӑ. Апла ҫӗкленекен ялта ачапча йышлӑ. Анчах ашшӗ-амӑшне халӗ пуринчен ытла ялта пуҫламӑш классен шкулӗпе садик ҫукки кулянтарать. Иртнӗ ҫулхи ҫуркунне пӗлӳ ҫурчӗ ишӗлсе аниччен кунта тӑхӑр ҫул вӗренмелли шкулпа ача сачӗ пӗр ҫӗрте пулнӑ. Культура ҫурчӗ умне пухӑннӑ халӑх пире пӗр-пӗрне пӳлсе пӗлтӗрхи пӑтӑрмах мӗнле йывӑрлӑх кӑларса тӑратни ҫинчен каласа пачӗ. Ялта хамӑн пур ҫӗр, пур икӗ пиччӗш, пирӗн пурӗ пӗрле вот тӑватӑ ача, садике каймалли ачасем. Хамӑн та тепӗр халь иккӗмӗш ҫуралмалла. Ҫавӑнпа та эп ҫӗр пуррине пулсан та пӳрт строить тума тапаланмас, шкулпа садик ҫуккине пула. Клуб пур пирӗн, мӑнсем пур. Амбулаторисем пур, пирӗн пӗтӗмпе пур. Пирӗн ҫав мӗн садикпе шкул ҫеҫ ҫуккӑ, ҫав пӗтерет. Аслӑ Чакра 31 шкул ачи, вуннӑшне пилӗк ҫухрӑмри Пысӑк Енкассине, 21-шне ҫичӗ ҫухрӑмри Пинере ятарлӑ автобуспа илсе ҫӳреҫҫӗ. Икӗ пӗлӳ ҫурчӗ те ҫӗнӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисене Вӑрманкаса тата Пинере леҫеҫҫӗ. Ачасене куллен инҫете лартса яма тивни пурне те пӑшӑрхантарать. Ҫитменнине вӗсене каялла илсе килнӗ чухне нумайӑшӗ ӗҫре-мӗн. кӗтсе илеймеҫҫӗ. Ачисем те кураттӑр эсир кунта мӗн чул. Эсир ҫав ачасене, ҫак пӗчӗк ачасене иртерех тӑратса илсе кайӑр-ха. Питӗ йывӑр вӗт-ха у. Ман атте ку ялта ҫуралнӑ, ман асатте ку ялта ҫуралнӑ. Ман ҫак яла ниепле мӗнпе те ман пӑрахас килмест ҫак яла. Урӑх ҫӗре тухса кайса, тухса кайса та пӑхрӑм, ӗҫлесе те пӑхрӑм, унта Мускава та кайса пӑхрӑм. Ну ҫак ял маншӑн вӑл Ҫӗн вот ҫуралса ӳснӗ ял ман чӑнах та ниҫта та кас килмест. Лилия Левская ӗмӗр тӑршшӗпех ялти шкулта кӗҫӗн класрисене вӗрентсе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Педагогӑн ялта шкул хупӑннӑшӑн та, мӑнукӗсен аякка ҫӳреме тивнӗшӗн те ӑшӑ ҫунать. Икӗ мӑнук халь пӗри Пинере, Пинер шкулне ҫӳрет, тепри Вӑрманкас садикне ҫӳрет. Кашни ир вӗсене ӑсатса янӑ чухне пока киличчен шухӑш каймасть. Мӗнле кайса килчӗ-ши, мӗнле автобус ҫитрӗ-ши, кашнинче шухӑшлас килет. Шкул пурри, садик пурри ял пуласлӑхӗ пуррине пӗлтерет. Пирӗн шкулта, пирӗн шкул начар ачасем вӗрентсе кӑларман. Ял ҫыннисемпе тӗл пулса калаҫма Вӑрмартан район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе вӗренӳ пайӗн ертӳҫи килчӗҫ. Пысӑк Енкасси шкулӗн директорӗ Луиза Кириллова Аслӑ Чак ачисем валли мӗнпур меллӗх туса панӑ тесе пӗлтерчӗ. Ҫак ыйтӑва татма Вӑрмар районӗн бюджетӗнчен кӑна эпир татса пама пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та республикӑран та пулӑшу ыйтасшӑн. Ку ыйтупа вӗрентӳ министерствине те тухса пӑхрӑмӑр эпир. Аслӑ Чак ялӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли ача сачӗ уҫасси пирки. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Наталья Иванова проект хатӗрлекен организацие заявка ҫитернӗ. Ҫӗнӗ ҫурт мӗн хакаларассине палӑртасса кӗтетпӗр терӗ. Ун хыҫҫӑн эпир министерствӑна тепӗр раз пулӑшу ыйтса тухатпӑр. Вара вӑл пулать конкретно. Ҫавӑн чул сумма кирлӗ пире проект тума. Вара ӗҫ малалла кайма пултарать. Ял халӑхӗ Аслӑ Чакра ҫывӑх вӑхӑтра пуҫламӑш клуба ача сачӗ пуласса шанса юлчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.